Segundu Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Pedro Belo, hala'o diálogu ho komunidade iha postu administrativu Uatulari, hamutuk hodi asegura seguransa. Tersa-feira, loron 9 fulan Maiu tinan ne'e, Komisáriu Polísia Pedro Belo, hamutuk ho Komandante Unidade Espesiál Polísia no FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Koronél José da Costa Soares, Komandante Komponente Terrestre F-FDTL, Munisípiu Baucau, hamutuk ho membru PNTL no F-FDTL sira, halo diálogu dahuluk ho komunidade iha postu Uatulari. Iha diálogu ne'e, Komisáriu Pedro Belo husu ba Uatulari oan sira atu hapara konflitu ne'ebé akontese durante ne'e, atu eleisaun mai ne'e bele la'o ho demokrátiku. Tanba tuir Pedro Belo, Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ne'e Estadu soberania ukun-an ne'ebé respeita dignidade ema ida-idak nian, husu atu kaer metin liután ida-ne'e, nune'e Timor-Leste bele sai nasaun ida ne'ebé demokrátiku. Sira alin bermalu tuur hamutuk iha rezolve iha momentu ne'ebá. Tanba ne'e maka ita hakarak hotu-hotu husu ba iha Uatulari oan sira. Mantein nafatin buat ne'ebé maka maluk sira halo di'ak ona. Para sai ezemplu fila fali ba iha munisípiu seluk. Tanba uluk hanesan ohin ita-nia komandante Teresa Juliano katak hahú husi funu Uatulari sai ezemplu, agora atu pás no dame no demokrátiku tenke sai husi mós iha Uatulari. Para ema hotu-hotu iha ne'ebá bele hatene katak demokrasia ne'e sai husi duni Uatulari duni. Se Uatulari hakmatek, maka Timor laran tomak ema sei la ko'alia. Tanba saida mak ema ko'alia hanesan ne'e? Tanba ita bele hatene katak, kuandu problema ida ki'ikoan ida mosu, maibé tama ona ba iha eleisaun nian, kampaña eleisaun, entaun ema regula ona katak ne'e krime de eleitorál. Kuandu krime de eleitorál, maka mundu tomak tenke hatete katak Timor-Leste seidauk iha demokrasia ne'ebé di'ak. Tanba sei iha violasaun. Tantu ki'ikoan ona ida-ne'e, ki'ikoan ona ida-ne'e, ameasa malu de'it mós ne'e halai ona ba krime de eleitorál. Tanba ne'e mak ami husu ba maluk sira hotu. Hapara, ki'ikoan ona de'it mós hapara. Tinan ida mosu dala ida mós di'ak liu hapara. Para eleisaun ne'e la'o tuir ha'u ninia prosesu demokrátiku. Bele la'o tuir ha'u ninia. Tanba ita hotu hatene maluk sira. Ita-nia erói sira ne'ebé maka mate fó sira-nia vida tomak. Sira ne'ebé maka sei moris. Tanba ne'e, Komandante Belo husu ba komunidade iha postu Uatulari atu hadook an husi hahalok terrorizmu, violénsia no ameasa, hodi hala'o prosesu demokrátiku ne'ebé hatuur ona iha Konstituisaun RDTL. Repúblika Demokrátika de Timor-Leste katak Estadu ne'ebé ho demokrátiku, soberanu, ukun-an no ida-ne'e ne'ebé harii husi povu nia hakarak no respeita dignidade ema ida-idak nian. Ida-ne'e maka importante maluk sira. Sira-nia luta ba ida-ne'e. Entaun mai ita hotu tenke kaer metin kontinuasaun ba sira-nia luta ne'ebé maka iha. Sira hakarak Timor-Leste sai nasaun ida ne'ebé maka demokrátiku. Entaun ita hotu tenke respeita maluk ida-ne'e, maluk sira hotu. Mai, ita hadook an husi violénsia sira, hadook an husi ameasa sira, ita hadook an husi terror malu, maibé ita la'o prosesu demokrátiku ne'ebé hatuur ona iha Konstituisaun RDTL. Konstituisaun RDTL sé mak hatuur iha ne'ebá, povu mak tau iha ne'ebá. Povu mak hili deputadu hanesan ohin komandante Teresa ko'alia tiha ona. Katak povu hili deputadu, deputadu iha ne'ebá halo lei, tun fila fali mai, ita hotu ezekuta, ita hotu halo tuir ida-ne'e. Tanba ne'e mak husu ba maluk sira hotu, para ita hotu-hotu bele la'o tuir eleisaun ne'ebé maka besik daudaun ona, mai ita hotu hamutuk atu asegura hamutuk ho ita-nia oan sira, polísia sira. Ita-nia polísia sira ne'e mai husi maluk sira. No sira fila fali ba maluk sira, sira la'ós inimigu. Bapa ba tiha ona, agora ita Timor, ita mak hamutuk ida. Ita mak servisu hamutuk. Hodi harii. Polísia Nasionál Timor-Leste hanesan instituisaun ida ne'ebé hatuur lei liuhusi Konstituisaun RDTL, no polísia hamriik defende legalidade demokrátiku no garante seguransa ba sidadaun hotu-hotu. Enkuantu iha diálogu ne'e, PNTL hamutuk ho komunidade konkorda atu kria pás no estabilidade, atu ema hotu bele moris iha trankilidade nia laran. Polísia Nasionál Timor-Leste, instituisaun ida ne'ebé konstitusionál, instituisaun ida ne'ebé hatuur iha leis, tuir Konstituisaun da Repúblika, artigu 147. katak polísia hamriik defende lealdade demokrátiku no garante seguransa ba sidadaun hotu-hotu. I ao mesmo tempo la iha partidu polítiku. Objetivu ida importante ohin ami hakarak atu hamutuk ho lideransa hotu-hotu, ho komunidade em geral, iha fatin ida-ne'e, la'ós atu mai rezolve problema. Ami hadomi imi, liuhusi buat sira ne'ebé akontese, ami hakarak iha vontade tomak atu halibur ita-boot sira hodi mai hamutuk ho ami. I nune'e, oinsá maka ita bele kria pás no estabilidade. Oinsá maka ema hotu-hotu bele moris iha trankuilu nia laran. Hanesan ita hatene, dala barak, dala ruma ida halo interpreta polísia ne'e hanesan ne'e, polísia ne'e hanesan ida-ne'ebá. Maibé, iha filozofia ida ne'ebé ha'u hakarak atu dehan iha ne'e, katak dala barak ha'u dehan ona, dehan Polísia Nasionál Timor-Leste mai husi povu, no serví ba povu, loron. Aleinde ne'e, Komandu PNTL hamutuk ho F-FDTL hala'o vizita mós ba iha restu mortais veteranus ne'ebé rai hela iha postu Uatulari. No diálogu ne'e partisipa másimu husi komunidade sira, ferik-katuas, joven sira husi postu refere, suku Mataoi, aleinde PNTL postu Uatulari, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, inklui administradór munisípiu no konvidadu sira seluk. Husi munisípiu Viqueque, reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.